20, WIB, tingting HKBP Cakung, Resort Cakung, Minggu, tanggal 26 Mei 2024. Topik, Na Badia, Na Badia, Na Badia do Jahowa Zebaot. Parjolo, goar ni Minggu. Goar ni Minggu sadari on i ma Minggu Trinitatis, na marlapatan Hasitorusadaon ni Debata. Topik Minggu, Na Badia, Na Badia, Na Badia do Jahowa Zebaot. Na paduahon, parmingguon. Sadari on Minggu 26 Mei 2024, di Minggu pukul 7 WIB dohot pukul 9.30 WIB, niuluhon ni Inang Pandita Timbul Golkarya Nainggolan, M.Th., Pendeta HKBP Resort Dame Ulunjahe. Na patoluhon, calon guru sekolah minggu. Mamungka sadari on Minggu 26 Mei 2024, nunga dijalo gabe calon guru sekolah minggu di HKBP Cakung, i ma Meli Almaita boru Silalahi sian Galatia. Na paopathon, partangiangan parhalado dohot keluarga. Di ari Senin, 27 Mei 2024, dipatupa partangiangan parhalado dohot keluarga, maringanan di aula gereja. Bolahan ama i ma keluarga Pendeta Erma Nalu, M.Th., Inang Pandita Meri R. boru Sitanggang, S.Th., na paduahon keluarga R. Nainggolan, Inang Sintua S. boru Manullang, dohot Sintua T.P. Nainggolan, Inang boru Pangaribuan. Husosoi hami ma sude parhalado asa ro mandohoti partangiangan i. Na palimahon, partangiangan WIB. Ari Rabu tanggal 29 Mei 2024, pukul 19.30 WIB, dipatupa hurianta partangiangan WIB di bagas ni: A. Keluarga J. Siregar boru Sianipar, sian WIB Betlehem, alamat aula gereja. B. Keluarga Nyonya Sihombing boru Manullang, sian WIB Galatia, alamat Rusun RGTC. C. Keluarga F. Gultom boru Manalu, sian WIB Filipi, alamat Ujung Tembok. D. Keluarga H. Tambunan boru Panjaitan, sian WIB Yeriko, alamat Rawa Kuning. Husosoi hami ma tu sude ruas na di WIB i asa ro mandohoti partangiangan i. Na paonomhon, pandidion na badia. Sesuai pelayanan HKBP Cakung, pandidion na badia dipatupa ari Minggu tanggal 9 Juni 2024, Minggu paduahon bulan Juni. Pinabotohon ma tu ruas HKBP Cakung, na naeng mamboan anakhon na tardidi asa mendaftar tu sekretariat di ari jam kerja. Syaratna surat pengantar sian sintua WIB na be, parguru tardidi tanggal 6 Juni 2024 pukul 16 WIB, maringanan di garejanta. Papituhon, parguru malua reguler. Pinabotohon ma tu parguru malua reguler taon ajaran 2023-2024, manghatindanghon haporseaon dipatupa Minggu 16 Juni 2024 di parmingguon pukul 9.30 WIB. Ujian lisan rap dohot natoras dipatupa Sabtu tanggal 1 Juni 2024 pukul 16 WIB. Jala mamboan pas foto berwarna 3x4 tiga lembar. Sabtu tanggal 8 Juni 2024 pukul 16 WIB dipatupa partangiangan paborhaton rap dohot natoras. Dung simpul partangiangan i diuduti ma muse general repetisi. Na paualuhon, sidik khusus. Pinabotohon tu ruas HKBP Cakung na giot mandohoti parsiajaran parguru malua khusus di umur 20 tahun ke atas dohot difabel, asa mendaftar tu sekretariat gereja di ari dohot jam kerja. Syarat, surat pengantar sian sintua WIB dohot fotokopi akte baptis. Na pasiahon, Dewan Koinonia Seksi Perempuan. A. Seksi Perempuan Distrik undangan. Seksi Perempuan Distrik 8 DKI Jakarta mengundang Seksi Perempuan Huria asa ro mandohoti pembinaan pengembangan produk kreatif kuliner tradisional Batak na dipatupa ari Jumat 29 Mei 2024 pukul 9 WIB sahat tu pukul 14 WIB, maringanan di Sopo Marpikir. B. Laporan pertanggungjawaban LPJ Panitia Pakaian Parempuan. Na di ari Kamis 23 Mei 2024 nunga dijalo parhalado laporan pertanggungjawaban manang LPJ Panitia Pakaian Parempuan taon 2024, saldona i ma Memang si 3.010.000 on terakhir do diserahkan tingki sermon parhalado. Na si 1.990.000 on nga diserahkan di tanggal 21 Mei di pesta parheheon jala nga masuk tingting. Jadi totalna ima 5 juta rupiah. Na pasapuluhan Dewan Diakonia ulos ulang tahun 70 taon. Na di ari Minggu 2 Juni 2024, pasahaton ni huria do ulos ulang tahun 70 taon tu ruas na marulang tahun na pa-70-hon di bulan Mei. Na pa-11-hon, periodisasi parhalado HKBP Canggu. Na di ari Kamis 25 April 2024, nunga tarpillit fungsionaris, ketua dewan dohot anggota, goar-goar na tarpillit boi ma tajaha di lembar tingting taganu, ari dohot tanggal pelantikan menyusul. Sude tingting dohot tingting parhepengon boi ma tajaha di lembar tingting taganu. Songon i ma sahat tingting di hurianta di bagasan minggu on. Hami parhalado HKBP Cakung, Resort Cakung, pasahathon mauliate tu sude ruas ni hurianta. Dipasupasu Tuhanta ma ganup rumah tangganta, ngolunta siganup ari dohot angka pelean na tapasahat huriana i bahen sangap di goarna. Amen. Tuhanta i. Amen. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Apa kabar, amang dohot inang semuanya? Luar biasa. Kenal maka sayang, tidak kenal maka. Pandita Golkaria boru Nainggolan. Molo di warta i mangkiningan, Pandita Timbul Golkaria boru Nainggolan. Jadi, anggo sasintongna Timbul Golkar inna do. Diboto hamu amang dohot inang, molo didok Timbul Golkar, pasti ma kelahiran Orde Baru, pemilu pertama tahun 71. Alai ndang pola mabiar hamu. Ndang adong be kampanye lain. Asa adong pemilu, na monang presiden, tapi langsung memang. Iya, manang na baru talas memang. Paling tutu kampanye tu pareses ma paling boi sidohonon. Molo tu angka utusanta na ro sian on tu lapor distrik dohot sinode godang. Semoga bisa berkenan di hati Tuhan. Amang dan inang, terima kasih atas parsaoranta sadari on, marhite-hite parmingguon, marhite-hite parhalaluta dohot pandita resortta, boi hita marsaor. Hami manghobasi di HKBP Dame Resort Pulo Jahe, tetangganta jonok sian on 2 kilometer. Las roha boi pajumpang dohot hamu marhite-hite barita na uli sadari on. Menikah dohot Sidabutar, dua ma dipasu-pasu Tuhanta dakdanak tu hami. Las ma rohanta manang tu hami nang adong do tahe boru Nainggolan dison? Godang. Parmingguon saonari on adong. Adong ate, pasti bagak-bagak songon au. Anggo marga Nainggolan na pajumpang di au di sabola sian on nangkiningan parhalaluta. Tu parmingguonta sadari on, i ma na tarsurat di Jesaya bindu 6, ayat 1 ro di ayat 8, songon on ma hata ni Tuhanta, hujahahon ma sian jolo on. Pangungkapon taringot tu hamuliaon ni Jahowa. Di taon hamamate ni Raja Usia, huida Tuhan i hundul di atas habangsa na timbo, jala na marmulia, jala angka rambu ni paheanna manggohi bagas joro. Jongjong di atasna surusuruan serafim, angka na marhabot onom pe, dua mangkungkupi bohinasida, dua mangkungkupi patnasida, dua mangkabakkon nasida, jala marsijouan ma nasida songon on. Na badia, na badia, na badia do Jahowa Sebaot, gok hamuliaonna liat portibi on. Jadi humuntal ma angka ojahan ni tiang sian soara na manjou, jala gok timus joro i. Dung i hudok ma, marjea ma ahu. Nunga mago ahu, ai jolma parbibir na ramun do ahu. Jala di tongatonga ni bangso parbibir na ramun ahu maringan, ai nunga diida angka matangku Raja Sebaot. Dung i habang ma sada sian angka surusuruan serafim mandapothon ahu, jala di tanganna sada botu arang na garang, na binuatna sian langgatan dohot gasik. Jadi dijama ma pamanganku jala didok, ida ma, on do na manjama bibir ni pamanganmu, paboa naung diuncak utangmu, jala naung dinungkupan dosam. Dung i hubege ma soara ni Tuhan i na mandok, ise do suruonku, jala ise pardalannami? Jadi ningku ma, dison do ahu, suru ma ahu. I ma sahatna. Amang dohot inang, denggan molo tajaha, rap hita manjaha na tarsurat di ayat 8 i, tajaha ma. Dung i hubege ma soara ni Tuhan i na mandok, ise do suruonku, jala ise pardalanannami? Jadi ningku ma, dison do ahu, suru ma ahu. Kita sekarang berpanjouon ni Debata. Panggilan Tuhan ninna dalam bahasa Indonesia. Hea do amang dohot inang, songon i do parhalado nami dison, ihilala hamu panjouon ni Debata di ngolumuna? Hea do amang dohot inang. Boha ma didok na jolo? Songon turpuk sadari on do. Dia do hamu, ise do suruonku, ninna, songon i do tahe. Lebih kurang ya. Boha nangkin ina Darsia jago ia turpuk na i. Hea do hamu merasa dipanggil Tuhan? Ya. Boha horong amang? Nga dohonon ina tahe, ndang adong mangkilalahon panjouon ni Debata. Ya. Huingot tahun 90, itu ujian masuk kami testing tu perguruan tinggi Sekolah Teologia, STT HKBP Pematang Siantar, ahu tangis-tangis sada dongan nami, kaluar sian ruang ujian. Alai ndang boi ia khusus tu sungkun ni panguji. Huroha disungkun songon on. Kenapa kamu mau jadi pendeta? Gampang hian alusna. Saya terpanggil, Pak. Oh ya, terpanggil. Mana surat panggilannya, nah? Oh iya, Gus. Ai so video pa dia suratna. Dung kaluar sian i tangis imana. Oh, tahu, Bapak. Tahu, Bapak, lu sesuku-suku, nah. Alai saat sonari, tapi tahu di mana? Panggilan Tuhan, panjouon ni Debata tu hita marragam. Ndang sarupa sude. Molo tabereng pe di Perjanjian Lama dohot di Perjanjian Baru, ada banyak cara Tuhan untuk memanggil seseorang. Ingot hamu dope na margoar si Saulus? Penjahat gunung do nate. Molo sonari tarketua begal ma au. Asal ise na porsea, sai dijali. Ndang lomo roha ni na lomo na porsea tu Tuhan i. Alai di sada tingki melarikan diri ibana, laos disi do ditangkup Debata. I ma panjouonna dengan proses pematangan yang sungguh luar biasa. Sahat tu na tarbarita ibana pemberita ulung, bahkan dalam Alkitab surat-surat ni si Paulus luar biasa dison. Mulai sian Galatia, Rom, Korintus, Epesus, Filipi, Kolose, 2 Tesalonika, sude surat ibana. Itu saking hebatnya dia dalam pemberitaan Injil. Tapi dia ditempa dulu menjadi seorang pelayan Tuhan. Naposo ni Debata. Sampai gok na porsea. Sahat tu sadari on, melalui pemberitaan surat-surat Paulus, kita semakin mengenal siapa Tuhan. Taingot dope amang dohot inang na margoar si Jeremia? Ya. Dia juga mempunyai proses pemanggilan. Vokatio Dei, panjouon ni Debata. Alai di tingki dijou Debata ibana, aha do alusna? Ah, aku ini masih muda. Aku nggak pandai bicara, Tuhan, ninna. Ndang hurang na cek tu ninna. Molo bahasa Medan, pandai aku bicara, ninna. Tarlugat-lugat beda ninna. Songon i do dohot panjouon ni si Musa, panjouon ni Debata tu si Musa. Molo tabereng di 2 Musa bindu 4, bindu 3 ayat 10 ro di 11, jaha ma sian on. Didok Debata, on pe laho ma ho, suruonku ma ho tumopot raja Parao, asa diparuar ho bangsongku halak Israel sian Mesir. Alai on ma alus ni si Musa. Alai ninna si Musa ma mandok Debata, ise ma ahu pola, tung dapothononku raja Parao, tung paruaronku halak Israel sian Mesir. Semua punya dalih, semua punya proses, hingga ditempa menjadi pelayan Tuhan yang handal, yang tangguh, dan pada akhirnya inilah yang dipakai Tuhan untuk menyebarkan kabar baik. Panjouon i maragam-ragam prosesna, amang dohot inang. Termasuk tu hami angka parhalado, sintua dohot pandita. Molo dipopot sada sintua senior, sintua na naeng sintua, ro di huria, aha na alusmuna, amang dohot inang? Apa alusna? Ah, tos pe ahu, lagi berkarir ahu nuaeng di kantor, ndang adong tingkingku, ninna. Dung sae karirna on, naeng pensiun memang. Ai aha be boto di huria be sian ahu, na pensiun ahu, ninna muse. Molo tor kayu ibu, i ma ni, ese-ese dope. Alai molo dung 45 tu 50, ai ndang boi be, nga agak matua ahu, ndang poso na i ma, ndang be sedom da tong. Banyak macam untuk menolak panggilan Tuhan. Molo di bahasa Medan, na godang kecekna ninna. Na godang alasan. Tapi kita yakin itu semua adalah proses pemanggilan. Solomon i do dohot si Jesaya. Molo tabereng nangkiningan, boasa dijou si Jesaya, boasa dijou Debata si Jesaya laho marhobas di tonga-tonga ni bangso i? Pada saat itu dalam pemerintahan Raja Uzia. Jadi sebenarnya Raja Uzia ini raja yang bagus. Awalnya pandai, pintar, tegas, membela orang miskin, membela orang-orang yang papa, menjalankan kebenaran dan keadilan. Laos naek ma rangkatna, laos naek tingkatna, laos naek tingkatna, laos gabe ginjang rohana, laos gabe i ma mambaen padahal di mana dosa, ndang ditanda be Debata. Asa uju monding atau pada akhirnya Raja Uzia dikutuk oleh Tuhan marhite-hite na purong ibana, kulitnya semua busuk, sahat tu parmatena. Asa di tingki mate ibana, disi ma marhite sude rakyatna menyesalkan siapa nanti yang menjadi penggantinya. Tarsongon pangampu ni rakyat Iran maraon na umonding raja nasida. Mangampu nasida, ai on do raja na boi mambaen hami tu kemakmuran, mambuat hami tu kekayaan, mambaen hami sahat, mambaen negara nami on maju. Ise do na mangganti on? Tapi Jesaya disuruh Tuhan, Allah lah yang memberikan kebahagiaan. Allah lah yang memberikan kekayaan. Allah lah yang menjamin ketentraman rakyatnya. Allah lah yang tetap mengangkat harkat dan derajat bangsa itu, bukan Raja Uzia yang sudah berselingkuh dari hadapan Tuhan. I do asa dijou Debata si Jesaya untuk menyuarakan suara nabiah, asa pos roha ni bangso i tu Debata na marumahan nasida, na mengangkat derajatna, na pagodang-godangkon nasida. Jadi, turpuk on sebenarna pengangkatan ni raja, pengangkatan ni si Jesaya adalah tepat di taon hamamate ni Raja Uzia. Artinya tidak begitu jauh waktunya dari kematian Raja Uzia. Artinya mereka sedang berkabung, mereka sedang menangis, mereka sedang meratapi raja yang sudah meninggal dan mengagungkan atau mengharapkan raja yang lebih hebat lagi dari Raja Uzia. Alani i, dison ma disaksihon si Jesaya, di taon hamamate ni Raja Uzia, huida Tuhan i hundul di atas habangsa na timbo, jala na marmulia, jala angka rambu ni paheanna manggohi bagas joro i. Tabayangkon ma jo sedang berkabung, sedang menangis, semua masih berpakaian hitam. Alai bangso i tutu nga mulai mandao sian Debata, alani kemakmuran nasida. Tapi di saat situasi perkabungan on terjadi, disi ma dibereng si Jesaya, ro Tuhan i di atas tahtana, marpahean na hebat, manggohi sude bagas joro ni Debata angka rambu ni ulusna. Jongjong di atasna suru-suruan serafim, angka na marhabong onom be, dua mangkupkupi bohi nasida, dua mangkupkupi pat nasida, dua mangkabangkon nasida, jala marsijouan ma nasida songon on: Na badia, na badia, na badia do Jahowa Zebaot, gok hamuliaonna di portibi on. Kita bisa bayangkan apa malaikat Tuhan menari-nari, dua menutupi mukanya, dua menutupi kakinya, dua sayapnya untuk bisa terbang, menari-nari di atas meja. Luar biasa. Tapi dalam situasi yang demikian, sadar do si Jesaya siapa dia. Saya adalah orang berdosa yang tidak seharusnya melihat wajah Tuhan. Jadi dao di Perjanjian Lama, ndang boi be berengon ni jolma bohi ni Debata, alani dosa i. Sude gok dosa. Ndang boi be. Allah itu adalah Allah yang kudus, kadosh, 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 ninna bahasa Ibrani. Hape jolma i, nang mata, nang pat, nang tangan, sude do mardosa. Luhut do mardosa, sude nomor 44 i. Ndang adong sipangasahononta. Alani i do merasa kejut ma si Jesaya. Didok ibana nangkiningan, marjea ma ahu, marjea ma ahu, nunga huida Jahowa di bagasan ros ditundukkon tu pamanganna i, didok ibana marhite-hite on, nunga sesa dosam. Kamu dilayakkan. Tajalo nangkiningan ayat na terakhir. Dung i hubege ma soara ni Tuhan i na mandok, ise do suruonku, jala ise pardalannami? Jadi ningku ma, dison do ahu, suru ma ahu. Dison do ahu, suru ma ahu. Sahali nai, dison do ahu, suru ma ahu. Yesaya terkenal dengan nubuatannya. Nabi yang selalu berdampingan dengan raja untuk menenteramkan umat Tuhan. Salah satu nabi yang besar, nabi yang terkenal, yang tegas, yang menyuarakan kebenaran Tuhan. Molo sala, ingkon dohononna sala. Molo tingkos, ingkon dohononna tingkos. Itu dia Yesaya. Dia ditempa, dia diproses untuk menjadi seorang pelayan Tuhan yang handal, yang tangguh, yang menyatakan kebenaran kepada umat na marlaok dosa. Naung mandao sian Debata ala ni hamoraonna, ala ni balga ni goar ni Israel on, ala ni sangap ni Israel on. Tapi melalui Yesaya dipatuduhon sude, on do na tingkos, on do na so tingkos. Molo porsea hita tu Debata, taulahon na denggan, tapadao na so denggan. Amin, amang, amin. Sude do hita dijou Debata. Panjou ni Debata ndang holan marhite-hite tohonan, pandita, bibelvrouw, boru huria, dohot amang dohot inang sintua, daong. Alai panjou ni Debata tiap hari berlangsung atas kita masing-masing. Panjou ni Debata di hita manang di dia pe hita mangula. Molo partiga-tiga ibana, ingkon dohononta do, dison do ahu Tuhan, utus ma ahu. Dison do ahu Tuhan, suru ma ahu mamaritahon barita na uli i. Molo guru hita di sikola, dohononta do, dison do ahu Tuhan, utus ma ahu mamaritahon barita na uli i. Molo tenaga medis hita, dokter, perawat, dohot angka na asing, dohononta do, dison do ahu Tuhan, utus ma ahu. Molo parladang hita dohot angka ulaon na asing, dohononta do, dison do ahu Tuhan, utus ma ahu. Itu yang harus kita cermati ketika kita merasakan panggilan Tuhan, vokatio Dei, panjou ni Debata. Ndang holan tu si Jesaya, ndang holan tu angka nabi-nabi na jolo, ndang holan tu sintua, ndang holan tu pandita. Tapi semua orang terpanggil. Wajar ma jo amang dohot inang mandok, dison do ahu Tuhan, utus ma ahu. Rap hita mandok, dison do ahu Tuhan, utus ma ahu. Amin. Huria ni Tuhanta, i do na ingkon pergumulonta saonari, asa ingkon andul do parngoluonta dohot angka na so tinanda Debata. Molo sebagai partiga-tiga ibana barani mandok, dison do ahu Tuhan, suru ma ahu, dia akan menjadi partiga-tiga na jujur. Boi do bedahon hamu partiga-tiga na jujur dohot na so jujur? Molo partiga-tiga na so jujur, itimbang sakilo ikan teri, sahat di jabu gabe sadia? 80 ons, 800 gram. 8 ons, i ma na so jujur. Las do rohana di hasil ni ketidakjujuran on? Las do ate. Alai anggo partiga-tiga na jujur do ibana na mandok, dison do ahu Tuhan, suru ma ahu. 10 kilo itimbang ibana, ingkon 10 kilo sahat tu jabu, ndang gabe 9. Seberapa pun uang itu, dia akan bisa mencukupi keluarganya. Alai molo marhite-hite angka garus do dipake, tung las sabulan di gudangna hepengna, selalu berkata tidak jujur, tidak cukup, tidak cukup, tidak cukup. Marhabolongan ma hepeng i ibana angka anakkonna. On ma anakna ibaen manuhor sigaret, on ma na ibaen manuhor angka na so sumangat, on ma ibaen manuhor jujur, on. Alai molo partiga-tiga na jujur ibana, tung las sadia pe Tuhan, las do rohangku, tadok pangkeonhon tu Tuhan. Ingkon boi bedahonon ni jolma manuhor situhoron ibana tu partiga-tiga halak Kristen dohot na so tumanda Tuhan. Amin, amang, inang. Las rohangku. pasti do sude hita dison angka martigatiga na jumolo. Songon i do roha angka na mangula di bidang asing, baik itu medis, baik guru, baik kantor, baik ASN, baik pegawai swasta, di mana pun kita berada, harus kita katakan, ison do ahu Tuhan, suru ma ahu. Asa molo misalna di kantor hita mangurus sada surat, karejo hita sebagai pegawai, ingkon las roha ni jolma ro mangurusan hita, alana sude beres kabarna. Kita hadapi dengan senyum. Ampe na maleng hita ingkon senyum. Sude denggan-dengganta aha karejonta i. Ingkon boi ma dahonon ni jolma, andung do molo tu hita mangurusan surat menyurat daripada tu tetangga on na so tumanda Tuhan. Alai aha, nga parjolo hita sian jabu mandok ganup manogot, dison do Tuhan, suru ma ahu. Songon i do nang ibu rumah tangga. Ketika kita menikah dengan anak namboru, ingkon dohononta do, dison do ahu Tuhan, suru ma ahu. Ai anggo nunga adong kalimat i di rohanta mandok tu inang, ndang adong be terjadi be KDRT ate. Ndang adong be angka ina-ina na lari tu jabu ni halak. Songon i do dohot angka ama. Bawa. Molo naeng manikah hita tu boru ni tulangta, tu boru na asing manang boru na asing, molo nga sude hita mandok, dison do ahu Tuhan, suru ma ahu. Tuhan akan menyuruh setiap bapak menjadi kepala keluarga yang handal, yang tangguh di rumah tangganya. Ndang laho be manginciri manang tu dia. Ndang laho be KDRT, ndang diulahon be KDRT. Ndang diulahon be angka na so soman di jabuna, molo nunga didok, dison do ahu Tuhan, suru ma ahu. Sude ma jo hita amang dohot inang naung marrumah tangga mandok, dison do ahu Tuhan, suru ma ahu. Dua ya. Dison do ahu Tuhan, suru ma ahu. Pasti rumah tangga kita akan full of peace, penuh damai sejahtera. Molo nga sude hita mandok, dison do ahu Tuhan, suru ma ahu. Tu dia suruonna? Mangulahon tugas dan tanggung jawab sebagai ibu rumah tangga dan sebagai bapak rumah tangga. Asa ndang marmain-main. Jadi asa olo tong maralu rumah tangga i, broken home. Na so diboto be do tugasna. Ndang didok tu Tuhan i, suru ma ahu Tuhan, dison do ahu, ndang ninna. Manggabe kan be si, berarti sorang ma ho, ninna. Ba sorang do tutu. Alai dung sorang ma sinumpang. Alai ndang adong na dison ate. Karena burju do ahu hubereng sian jolo on. Kalau sian pardompahan on, na las rohangku. Ada banyak tugas yang harus kita kerjakan, amang dan inang, di tengah-tengah masyarakat, di tengah-tengah keluarga, apalagi di tengah-tengah ni huria. Boha do asa ganup ruas ni huria mandok, dison do Tuhan, dison do ahu Tuhan, suru ma ahu. Ise na marsuru i? Debata na badia i. Ise sisuruonna? Ahu na mardosa on. Artinya kita antara bumi dan langit. Debata na badia, hita na gok dosa. Santo, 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 mi coraggio ti adora, mi coraggio te sabedeser, santo es Señor. Na badia, na badia, na badia do ho ale Tuhan. Na badia do ho, dipuji rohangkon do, diboto rohangkon do, badia do ho. Coba hamu ma jo mangendehon i, annon mulai sian gareja on, apakah sedang menyetir, apakah sedang bawa motor, apakah sedang mandi di kamar mandi, atau ibu-ibu sedang menyetrika, atau bapak-bapak sedang marcatur, atau sedang bercanda dengan keluarga, endehon hamu ma i, pasti perasaan kita lain. Pasti perasaan kita lain. Na so gok ma dua oto manima. Laku babagas mesti jadi taon satu majong. Alai sambil huangkat piring, sambil hulompahon indahan, hucekkekhon, holan huendehon. Santo, santo, santo. Ba ndang huhilala, ba ndang huboto hape artina on jolo ni Debata. Alai tor huingot ma si Jesaya, engkau telah dilayakkan. Nga diurasi Debata ho. pangkiningan na so gok parhalado, satiru tahi parhalado dison tingki, lebih kurang 36 ate. I do kan? 36. Aduh, casi ate. Anggo sebenarna tu godang ni ruas di hurianta harus ada minimal 50. Asa sada tu 20 KK, sada sintua 20 minimal. Ingkon adong ma sebenarna 90, asa sada tu 20 manang 10 KK. Jadi molo ro sintuanta manongos hita asa ro mangganti nasida mangatai pensiun. Unang pola godang alusmuna mandok hamu inang. Ingkon didok ma, paison do Tuhan, suru ma ahu. Na biar hamu gabe sintua. Na biar hamu gabe sintua. Ndang. Unang pola godang cengkunekna, i ma repot di kantor, i ma usahaku sedang maju, mandar tingkingku. Ingkon dohononta do, nang arta, nang samak, nang hagabeon, nang hagabeon, sudena sian banua ginjang. Ndang adong kata penolakan. Di Tuhan i do hangoluan, di Tuhan i do hosa, di Tuhan i do hasangapon, di Tuhan i do hagabeon, sian Ibana sude. Molo taingot Ibana na badia, ingkon wajar hita songon si Jesaya mandok, Amang Tuhan, dison do ahu, suru ma ahu. Amen. Huria ni Tuhanta, Minggu Trinitatis, i do goar ni minggunta sadari on, Minggu hasitolusadaon ni Tuhanta i. Debata Ama panompa, Debata Anak sipalua hita, Debata Tondi Porbadia na mandongani, na mengarahkan, manasehati hita. Aha do na naeng dohonon di turpukta sadari on dohot minggunta sadari on? Na parjolo, Allah itu Maha Kuasa dan penuh kekuatan. Di dia ma kuasona? Molo Psalmen 146 ayat 6 mandok, Dia menjadikan langit dan bumi, laut dan segala isinya yang tetap untuk selama-lamanya. Creatio ex nihilo, panompa na so ditompa. Jadi molo adong penemu komputer, adong penemu bola lampu, adong penemu alat ronsen, di masih ronsen goarna, adong penemu YouTube, adong penemu internet. Mereka itu hanya penemu dan tidak kekal, hanya sementara. Yang kekal hanya Tuhan. I do na naeng dohonon ni Minggu Trinitatis sadari on. Ibana do Debata na markuaso, na gok hagogoon, jala kuasona ro di saleleng ni lelengna. I do asa ndang pola anggalhononta hape aha na adong di ngolunta on. Hasangapon i, hamoraon i, hagabeon i, las do rohanta dibahen i amang dohot hamu inang? Las. Ingkon las do. Ingkon las do. Hamoraonta i, hagabeonta i, hasangaponta i, ingkon las do rohanta bahenon i. Alai sungkun-sungkunku, bertahan do las ni rohanta torus? Bertahan do las ni rohanta i torus? Tidak bertahan. Sadia umurta inang rata-rata di Indonesia on? Rata-rata? Pangboto sadia ma? 70? Sadia umurna amang nai? 80. 10 nai ate. Lansia. Sadia umurmuna nai? Ginjang ni 65 ate. 60 do dison? 65. Molo didok parpsalmen i sadia? Pintak ni? 70. Lima, enam, dua, 70. Otak ni 70. Dung i ro ma? Coba senam. Pasti godang balsa di tasmuna nuaeng. Anggo angka hami umur 50, angka parfum dope tasnami. Alai anggo hamu lansia ma balsa ma ate. Ternyata tidak bertahan, ya. Tidak bertahan. Godang do na mora marsahit ala ni artana, apa nang ndang godang? Adong do na mora marsahit ala ni artana? Au ma ala ni ditipu usaha, au ma ala ni macam-macam. Ternyata harta itu juga bisa membuat kita bahagia, tapi kebahagiaan adalah Allah yang Maha Kudus, Maha Mulia. Ala ni badiana do amang dohot hamu inang, ndang boi berengonta be boi ni sonari. Tung na pake kacamata minus 10 plus 10 be hamu, tung na so jadi be boi berengonta Debata ala ni. Ai nga dimulai sian bulung si Hawa. Adam, Hawa, di dia ho ninna. Alai laho ma tu sukut-sukut. Dison do hami Tuhan, bertemu di hami, maila hami. Gabe dao hita sian Debata ala ni dosa i, alai Tuhan i ma ro Jesus Kristus. I pe ndang boi bertahan torus, otak ni 33 taon do. Dung i habis mate ibana. Alai disuru ma Tondina, Tondi Porbadia, mandongani hita, i ma na tarayahon di Minggu Pentakosta saminggu na salpu. Hanya melalui Roh Kudus kita bisa merasakan ada Tuhan di dalam diri kita. I do amang. Ala ni badiana do i. Alai sebalikna, hita jolma pardosa, disi ma harus selalu menyadari bahwa saya sebenarnya tidak sanggup untuk berkomunikasi dengan Tuhan, untuk datang menghadap altar Tuhan. Alai saya dilayakkan oleh anugerah Tuhan. Amin. Hulului do disi bohi ni Debata ki. Ungkap bahal. Ungkap bahal na uli bagas ni Debata ki. Ai tusi do ahu na uli ganup jumpang minggu i. Hulului do disi bohi ni Debata ki. Kenapa kita harus datang beribadah? Hulului do disi bohi ni Debata ki. Ai na so adong bohi ni Debata di bagasmuna? Adong. Allah itu adalah omnipresent, hadir di mana-mana. On do asa bertentangan hita saonari dohot ajaran Kristen progresif. Ndang porlu be tu gareja. Ndang porlu be marsaor, ndang porlu be markoor, marende pe ndang porlu. Itu dia Kristen progresif. Ndang porlu markoinonia, marpungu songon on. Alai endenta i mandok, hulului do disi bohi ni Debata ki. Ise hubereng donganku na hundul di kiri di kanan, senyum ibana, ada Tuhan dalam wajahnya. Nga marsinyalangka nangkin tahe ujung tuson. Sabangko. Amang tahe dang do be. Toe ma. Marsinyalangka ma jo. Sama-sama. Ada Tuhan di dalam hidup tetangga kita. Di samping kirinta, kananta, adong Debata. Unang Amerika mo amang dohot hamu inang, marsinyalangka musu. Tabo ate. Hulului do disi bohi ni Debata ki. Di sampingmuna i, di pamatang ni donganmuna i, adong Tondi ni Debata. Yakin do hamu? Molo so adong Tondi ni Debata, nga i bagasan peti mayat hita saonari. Baru dipermak ibana sian tano liat. Dung i diulushon Debata ma hosa hangoluan tu si Adam. I do asa martondi na mangolu ibana. I ma Tondi ni Debata. Ketika roh itu keluar dari dia, amen, deta, loas salam. I do sai tabaen songon on, ndang boi be i. Ai nga laho Tondi ni Debata sian ibana, nga kaluar, mulak tu nampunasa. Jadi saleleng martondi ni Debata do be angka tetangga i, senyum-senyum pamenang da. Bisa lah, ndang pola pandita i jalan. Au yakin, angka na marsuami istri pe ndang adong i jalan be. Hudok rohangku. Jadi tu marsijalanan be i jalan kan? Sae gabe marsijalanan muse. Tapi bagaimanapun, kita harus semangat untuk mengatakan Allah itu kudus. Dia memberikan, mencurahkan Roh-Nya kepada kita. Maka kita harus menjadi manusia yang bersemangat, manusia yang dengan penuh Roh Kudus, manusia yang dahsyat, yang tangguh, dan betul-betul iman kepercayaannya teruji. I do sahuthon, kita bukan lagi Kristen, Kristen susu, ndang be. Kita sudah Kristen emas. yang handal, yang tangguh, yang terpuji, dan bagaimanapun panggilan itu, kita sudah hebat, sudah dahsyat. Diboto hamu do Kristus Jesus, inang, na marguru son nangkiningan, gorari tahe. Parari hami sare. Diboto hamu do Kristus Jesus, songon on. Holan ditontuhon marnatal hita kostum na warna kuning, na borkari kuning kan. Hape sada inangta tarjalan ro malam Kamis. Gabe so dapot kostum ima. Molo so dapot kostum, lak so marminggu be, ro di saleleng-lelengna. Ima Kristus Jesus. Ima, kabar baru harus bisi, ndang dong ya. Ima Kristus Jesus. Alai molo Kristen yang hebat dia, yang dahsyat, naung mandok dison do Tuhan, suruh ma au, dia harus katakan, warna apapun bajuku, aku harus ikut markoor, aku harus ikut marminggu. Amin. I do Kristen yang handal. Naung mandok, dison do au Tuhan, suruh ma au. Pala pas warna kuning bajunya. Tapi saya yakin semua jemaat di sini sudah menjadi orang Kristen yang handal, yang siap untuk diutus ke mana pun. Alai ingkon dimulai sian diri sandiri. Boha do parsuruon ni Debata tu hamu molo diri sandiri pe ndang boi dipaberes. Sapu itu akan bisa menyapu dengan baik jika sapu itu bersih. Molo dorsum do sapu i, sude lorlongan i gabe kotor do kan? Harus dimulai dari diri sendiri. Makanya harus bisa dikatakan, dison do au Tuhan, utus ma au, suruh ma au. Jadi, setiap orang harus menunjukkan karakter-karakter unggul yang diajarkan oleh Tuhan kepada kita. Dan karakter-karakter yang lebay, yang masa ini. Molo di halak Medan, kaci kayak gitu, inda. Alai bapak usia Medan, godang dope tinggal bahasa Medan. Harus tetap menunjukkan karakter-karakter yang unggul. Boha karakter unggul on? Sama molo pajumpang hita. Apa kabar, Mang? Citang nih. Mana ninna, apa kabar, Inang? Aso boto parmaikon. Holan on na marsak di rohangku. Jadi so boi permanya wala. Tapi karakter unggul harus berkata, apa kabar, Mang dan Inang? Luar biasa. Nah, tapi na mangkantungi obat godang ate. Obat rematik, obat kolesterol, obat lambung, obat cik ni ulu, tekanan darah, wah, sude. Alai asal hita sungkun, apa kabar, Amang dan Inang? Luar biasa na hita. Apa jolo sahit hita alo holan tadok luar biasa. Hucoba jo, apa kabar, Amang dan Inang? Luar biasa. Orang Bogo, apa kabar, Amang dan Inang? Luar biasa. Kami Maliwa, apa kabar, Amang dan Inang? Luar biasa. Tensi hamu jo, pasti turun. Kolesterol i pe pasti turun. Alai molo dimulai do sungut-sungut, aduh, nggak akan dapat apa-apa kita. Kadus, kadus, kadus. Badia do Debata na songgop tu hita, hita pe ingkon badia, ingkon bersemangat. Na patoluhon, Allah Maha Pengasih dan Penyayang. Allah Maha Pengasih dan Penyayang. I do na pinatobani panurirang i manang surusuruan i tu si Musa. Itullukkon songon i supit i. Manang supit nang boi hujumbar. Itullukkon songon on bara ni api. Alani aha? Ai, boha do nangkin didok hami son, ai mangolu do ahu di na ramon, hira-hira songon i do ate nangkiningan. Iya. Alai didok surusuruan i ma, dung ditullukkon bara ni api, kamu dilayakkan, kamu disucikan karena kasih karunia Tuhan. Alani i do amang dohot hamu, mari kita semangat semua di parsuruon ni Debata, baik di gereja ini, baik di masyarakat, baik di keluarga terutama. Semangat kita torus mangulahon ulaonta be, i do parsuruonta i. Ndang na ingkon laho hita tu Afrika, tu Belanda, tu Jerman, laho mambarita na uli. Alai parsuruon i dalam berbagai cara. Marhite-hite panggilanta sebagai ibu rumah tangga, sebagai bapak rumah tangga, sebagai partiga-tiga, sebagai sopir taksi online, atau sebagai apa pun. I do parsuruonta i dalam berbagai versi yang berbeda-beda. Semangat ma hita. Asi ni roha ni Debata. Dia yang melayakkan kita, alani do ingkon tatanggungjawabhon asi ni roha nai marhite-hite na setia hita di parsuruon ni Debata. Na terakhir, didok di Markus 16 ayat 15, "Pergilah ke seluruh dunia, beritakanlah kabar baik." Kabar baik do disuruh baritahon hita, ndang kabar buruk. Ibu-ibu yang suka bermain gadget dengan 10 jari, hati-hati. Kalau dengan mulut cuma satu ya. Tapi dengan gadget 10 jari-jari ini lebih lancar. Dan tahu ke mana ini perginya? Ke seluruh dunia. Dan ini akan tersimpan terus di media sosial. Jadi, tarenungkon jo sonari, bagaimana parsuruon ni Debata? Layak dope jari-jaringkon mengetik angka hata-hata na so songon on? Tuhan hanya memerintahkan kita, "Pergilah, beritakanlah kabar baik." Ibu-ibu yang suka menggosip-menggosip, nyandang do resonya. Adong do? Adong. Adong kan? Yang suka menggosip. Gantilah gosip itu menjadi kabar baik. Eh, hamu angka dongan. Molo bahasa keren sonari, guys, tahu nggak khotbah tadi? Khotbah tadi dikatakan pendeta yang cantik itu loh, yang pakai baju itu. Khotbah tadi berkata, kita harus siap melayani. Songon i do tong, molo mulak marminggu. Iya. Sambil marcatur kamanami ate. Lae, anggo dung pandita i nangkiningan, ingkon dohononta do, hita angka pardosa on, ingkon mandok mauliate tu Debata. Unang macam-macam dibahas-bahas di marcatur. Tabahas Portibi, tabahas Iran, tabahas Israel, tabahas Palestina. Hape dirinta sandiri ndang taboto. Nah itu, ke situ kita diberangkatkan dari tadi. Pergilah ke seluruh dunia, beritakanlah kabar baik. Manutup jamita on, sude ma jo hita mandok, dison do ahu Tuhan, suru ma ahu, dua ya. Dison do ahu Tuhan, suru ma ahu, saulak nai. Dison do ahu Tuhan, suru ma ahu. Amin. I ma pengakuannami. I ma alus ni panjouonmi ale Tuhan. Sude do hami parhalado dohot ruas na pungu di huriam HKBP Cakung on mandok, dison do ahu Tuhan, suru ma ahu. Marolopolop roha nang tondinami di parsuruonmi, ala na badia do Ho na marsuru hami, na gok huaso jala na gok asi ni roha. Dipatau Ho hami Tuhan, gabe olo hami borhat mangula ulaonnami be, mamaritahon barita na uli, kabar baik. Pasupasu huriam, pasupasu sude ruas ni huriam, pasupasu sude parhalado, pasupasu uluan ni huriam on, panditanami, Pandita Morgan Pardede dohot Inang Pandita Boru Sitanggang. Asa gabe tongtong huingot hami panjouonmi na mandok, dison do ahu Tuhan, suru ma ahu. Sude tahe halak Kristen di portibi on mangalusi joujouMi mandok, dison do ahu Tuhan, suru ma ahu. Asa lam rarat barita na uli sahat tu liat portibi on, nang pe ingkon mangadopi ragam ni persoalan, tantangan, rintangan, alai ala margogo do na marsuru hami. Bolas hami mamolus ragam ni angka na mauli. Pasupasu ruas ni huriam na tongon marsahit di tongatonga ni huriam on, na tongon hurang, na tongon marungkil, na gok angka pamingkirionna dohot persoalanna. Nang tu nasida pe Tuhan, jou nasida. Asa talu nasida tong mandok, dison do ahu Tuhan, suru ma ahu. Asa unang gabe umbalga persoalan ni ngoluna i sian angka panjouonMi, ala ingkon panjouonMi do umbalga sian saluhut na adong di portibi on. Mauliate ma Tuhan. Pasupasu nang angka amanami, inanami, sude ruas tahe nang angka sikola minggu, asa tongtong mangolu di bagasan hataM na badia. Tangihon ma hami Tuhan. Di bagasan AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami. Amin. Di na marende hita sian Buku Ende nomor 648, mamungka sian ayat 1, laos tapasahat ma pelean tu adopan ni Debata. Tatangiangkon ma peleanta on tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Amin. Anggia Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho jala asi ma rohaNa mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho, jala dipasaor